Namhlanje bekubanjwe inkonzo yokugqwala emswaneni yamapolisa amabini eCrayfontein, usajini Mnakwazi Mdoko noconstable Mnenawa Breakfast nabadutyulwe lwangcola ungele ngokuhlwa kwangecawa. Usajini Mdoko nobeneminyaka e-45 ubudala uchazwe njengendoda ibizinikezele emsebenzini wayo. Sisonke siyifemini silahlekile. Kodwa ke uthi xa kwenzeka into uThixo uyayazi intoba ubeke ntoni na. Ngoba nendoda ibiyindoda dedicated. Ukanti uconstable Breakfast nobeneminyaka e-28 ubudala naye kuthiwa ebezinikele ekulweni ulwaphulomthetho. Esisibini sibulewe ngethuba besisemsebenzini sijikeleza uqinisekisa ukhuseleko loluntu. Ndiyacela kangangoko umntakwethu nomhlekazi kaMdoko nomhlekazi osandohamba ngoku at least akuzanywe ijustice yabo. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi abo bathe gqolo bebulala amapolisa baza kudibana nembila zithutha. I don't get enough calls that it's a wrong thing to kill the police. It's a wrong thing for police to abuse, to be wrong, to brutalize South Africans. But there's nothing right about South Africans brutalizing police. Ukanti kubulewe ipolisa kwiphondo laKwaZulu Natal ngalentsasa, nto leyo elithathe yalibeka kwisixhenxe lilonke inani lamapolisa athe abulawa kweli kwezi veki zimbini zidlulileyo.